Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕстӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хайад дзы райста нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Кӕронмӕ бахӕццӕ Кӕсӕг-Балхъары уагъдцӕуӕг фӕсивӕдон форумы куыст. Фадат ын фӕзынд музыкӕ профессионалон ӕгъдауӕй архайынӕн. Гаглойты Алан сӕххӕст кодта ӕвзонг чызджы бӕллиц. Депутаттӕ сразы сты ӕмхъӕлӕсӕй контролы нымайӕн палатӕйы сӕрдарӕй нысан ӕрцыд Плиты Алымбег. Кӕсӕг-Балхъары уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон туристон-патриотон форум Иумиаг Кавказы хайад райста нӕ республикӕйы делегаци дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Уым ныхас цыд бирӕ ахсджиаг фарстатыл, уыдон нымӕцы туризм райтынг кӕныны хъуыддаг дӕр. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Украинӕйы хӕстон операцийы темӕмӕ. Форумы фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ ӕрмӕг. Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта ӕхсӕнадӕмон туристон-патриотон фӕсивӕдон форум «Иумиаг Кавказ» мадзал уагъд цӕуы Кӕсӕг-Балхъары. Форумы хайад исынц нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Ацы стыр мадзалы хайад райстой Цӕгат Кавказы республикӕты делегацитӕ. Кадджын уазджыты нымӕцы уыдысты регионтӕ ӕмӕ республикӕты сӕргълӕуджытӕ, афтӕ ма Цӕгат Кавказы Федералон зылды Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты хӕсбарджын минӕвар Юрий Чайка. Мадзал официалон хайы райдианы размӕ уазджытӕн фадат уыд Кӕсӕг-Балхъары рауадзгӕ продукцийы хуызтимӕ ӕмӕ республикӕйы туристон къабазы фадӕттимӕ базонгӕ уӕвын. В рамках проекта «Больше, чем путешествие», где будут развивать пеший туризм, восстанавливать пешие тропы. И в рамках этой деятельности нам необходим молодежный туристический центр, и мы в рамках этой деятельности будем взаимодействовать с нашими местными предпринимателями для восстановления этих троп. Кавказы туризмы райрӕзт у приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу, уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы туристты бацымыдис кӕнынмӕ. Зӕгъӕм, форумы фӕзуаты ӕвзонг специалисттӕ уазджытӕн равдыстой смартфонтӕн сӕрмагонд программӕ Кӕсӕг-Балхъары рӕсугъддӕр бынӕтты фӕдыл гид. Приложение доступно для скачивания. Сейчас оно расположено в четырех магазинах. Это и на платформе, доступно и на платформе Android, и на платформе iOS. Вот. Проект реализован совместно с Министерством туризма Кабардино-Балкарской Республики. Они нам помогали, выделили грант. Сӕ фарсмӕ та декоративон сфӕлдыстады дӕснытӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад, фӕлӕ уӕддӕр туристтӕм иууыл стырдӕр цымыдис ӕвзарын кӕны Кӕсӕг-Балхъары национ къӕбиц. Это наш первый проект по счету. До производства мы начали заниматься общепитом. У нас точка стоит в парке аттракционов на Чирском. По уникальной технологии, которой мороженое. Можете, каждый наш гость может видеть, как готовится мороженое. Мороженое готовится из натуральных фруктов и ягод, которые мы в свою очередь выращиваем у себя. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд сӕрмагонд хӕстон операцийы темӕмӕ. Уазджытӕн радзырдтой ацы операцийы хайадисджыты сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны нысанӕн Кӕсӕг-Балхъары системӕ саразыны фӕдыл. Этих людей важно объединить в единую систему, чтобы мы могли очень чутко замечать, что происходит с ребенком. Потому что он все-таки попал в трудную жизненную ситуацию. Его отец находится от него далеко, и наша задача стать для него надежной заменой. Бацӕттӕ ӕрцыд проект сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы хӕстон хӕс чи ӕххӕст кӕны, уыцы хӕстонты тыххӕй. Стендыл ма конд ӕрцыдысты къорд «Шторм Осетия» хӕстонты фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Стенды – это вот весь Северокавказский федеральный округ, КБР, КЧР, Ингушетия, Северная Осетия. Это казачья добровольческая бригада «Терек», батальон «Алания», «Шторм Алания», специальный отряд быстрого реагирования «Ахмат». Это те люди, которые показали, что по факту едины. Уый фӕстӕ уазджытӕ хайад райстой форум сыхгӕныны цытджын церемонийы. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг мадзалы рахуыдта нысаниуӕгджын цау, кӕцы ӕрбаиу кодта курдиатджын ӕмӕ хъӕппӕрисон ӕвзонг адӕймӕгты. Рад приветствовать организаторов, участников и гостей Международного молодежного туристско-патриотического форума. Сегодня большое внимание уделяется вопросам укрепления межнационального и межконфессионального взаимопонимания и единства народов Кавказа. В связи с чем данное мероприятие является важным инструментом формирования проектов в сфере гражданско-патриотического и общественно полезного молодежного туризма. Обсуждение роли молодежи в развитии туризма и индустрии гостеприимства. Значение сегодняшнего международного форума, его программа. и состав участников говорят об его интернациональном, мироутверждающем характере. Это возможность установления дружеских отношений между различными национальными, конфессиональными и этническими группами. Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты хӕсбарджын минӕвар Юрий Чайка банысан кодта, зӕгъгӕ, туризмы райрӕзт у тынг актуалон. Фӕстаг рӕстӕджы Уӕрӕсе ис, хӕлар ын чи нӕу, уыцы бӕстӕты санкциты бын, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у алы фадыджы дӕр куыст райтынг кӕнын. Большой импульс при поддержке президента и правительства Российской Федерации получил именно молодежный туризм. В 2022 году в нашей стране только по студенческой программе отдохнули более 5000 ребят. Это в 8 раз больше, чем в пилотном 2021 году. Запущена всероссийская программа «Классная страна», Турслет «Маевка», «Больше, чем путешествие», ряд других уже зарекомендовавшихся проектов. На Северном Кавказе туризм вместе с сопутствующей инфраструктурой также развивается очень уверенными темпами. Фӕсивӕдон форумы хайадисджыты раз раныхас кодта Абхазы президент Аслан Бжания дӕр. Международный форум «Единый Кавказ» – качественная площадка для сотрудничества и обмена идеями, прежде всего в сфере молодежной политики, правильная реализация которой определит завтрашнее лицо Кавказа, единого в своем стремлении к развитию, любви к родине и братским отношениям к ближайшим соседям. Кӕсӕг-Балхъары Республикӕйы сӕргълӕууӕг Казбек Коков бузныджы ныхӕстӕ загъта форумы хайадисджытӕ ӕмӕ уазджытӕн ахӕм ахсджиаг ӕмӕ егъау мадзалы сӕ хайадисты тыххӕй. Из основных приоритетов государственной политики это является работа с молодежью. Это определено нашим президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. Я думаю, каждый из вас не понаслышке ощущает то внимание, которое оказывается со стороны государства через различные проекты, через различные направления поддержки молодых поколений. Цытджын церемони адарддӕр ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй. Мадзалы фӕуды форумы Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг хайадисджытӕ иумиаг къамтӕ систой ӕфсымӕрон республикӕты сӕргълӕуджытимӕ. Бязырты Стелла, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Алӕмӕттаг ӕрдз, культурӕ, нӕ адӕмы цардыуаг, туризм райтынг кӕнынӕн нӕ бӕстӕ ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уый хынцгӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕхсӕнадӕмон туристон-патриотон фӕсивӕдон форумы хайадисджыты базонгӕ кодтой ацы фӕдыздӕхӕны нӕ бӕстӕйы фадӕттимӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Ӕхсӕнадӕмон туристон-патриотон фӕсивӕдон форум «Иумиаг Кавказ» йӕ куыст райдыдта 8 июлы. Нӕ республикӕйы форумы хайад райстой фӕсивӕдон политикӕйы фӕдыл комитеты ӕмӕ нӕ бӕстӕйы туризмы райрӕзты фӕдыл хайады кусджытӕ. Форумы фӕзуат ссис Кавказы фӕсивӕды фембӕлды бынат, кӕцытӕ цымыдис кӕнынц туризмы райрӕзтмӕ. Кабардино-Балкарский народ очень гостеприимный народ. И форум сам по себе очень такой познавательный. Мы очень много полезного для себя взяли. У нас с 7 утра до 11 вечера все расписано. Нам не дают скучать, как говорится. Мы искренне надеемся, что данный форум станет ежегодным, так как такие форумы, такие мероприятия на самом деле сближают народы Северного Кавказа. Туризмы райрӕзтӕн нӕ республикӕйы ис хорз ӕмӕ стыр фадӕттӕ экологи, рӕсугъд бынӕттӕ, культурӕ, цардыуаг, туризмы райрӕзт раст сорганизаци кӕнгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ республикӕ суа туристон бӕстӕ. Нӕ минӕвӕрттӕ форумы иннӕ хайадисджыты базонгӕ кодтой ацы къабазы нӕ бӕстӕйы фадӕттимӕ. Ахӕм форумтӕ сӕс фылдӕр, сӕс фылдӕр иудзинад, иу кӕнч Кавказы мидӕг системӕтӕ Кавказы иу кӕнч туроператортӕ, турагенттӕ кӕрӕдзимӕ контакт агурын, чужие сумбунцын, чундӕр ссарын, сӕ бӕстӕмӕ кӕй сӕ искӕй куы фӕндыд, куыд игӕн ныккӕнын. Махӕн мохтӕ джохӕзонгӕтӕ ссардтам, фӕныхӕстӕ кодтам семӕ базонгӕ стӕм, фенцин кодтам нӕ бӕсты нывтӕ, куыд игешиджи гӕхин, чи гӕхин. Кӕзӕн ӕрхъа бирӕ кусын нӕ хъа намыс направление, бирӕ дарддӕр дӕр нӕ хъа сӕ нырхъа бынӕттӕй. Цӕмӕй равдисӕм, фенын кӕнӕм. Мохмӕ дӕр куд игӕнӕсса, куд игӕрудӕнцӕ нӕ рӕсугъддзийнӕдтӕ, нӕ уозагдзийнад. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ма хайад райстой ахуырадон блокты куысты. Организаци сын ӕрцыд хиирхӕфсӕн программӕ дӕр. Очень насыщенно и интересно. Нам практически не дают времени на передышку. В первый день нам провели экскурсию по самому городу Нальчик. Было очень интересно, мне очень понравилось. Форум Иумиаг Кавказ уагъд цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты хӕслӕвӕрдтӕ хӕс кӕныны фӕлгӕтты, кӕцыты нысан у ӕмбӕстагон патриотон ӕмӕ ӕхсӕнадон пайдайон фӕсивӕдон туризмы размӕ кӕнын. Форумы хатдзӕг ӕмӕ нысан у хъӕппӕристӕ ӕмӕ фӕндтимӕ базонгӕ уӕвын, кӕцытӕй форумы хайадисджытӕн сӕ бон у алкӕцыйы дӕр сӕ йӕхи бӕстӕйы сыххӕст кӕнын. Бязырты Стелла, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Сыххӕст курдиатджын чызджы бӕллиц. Къӕбулты Аннӕйы рагӕй фӕндыд профессионалон ӕмвӕзадыл музыкӕ архайын, фӕлӕ йын фадат нӕ уыд. Ӕвзонг чызг ӕрӕджы президент Гаглойты Аланӕн радзырдта йӕ бӕллицы тыххӕй ӕмӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад паддзахады сӕргълӕууӕджы рдыгӕй. Аннӕ абон президенты къухӕй райста йӕ лӕвар. Гаглойты Алан сыххӕст кодта ӕвзонг зарӕггӕнӕг Къӕбулты Аннӕйы бӕллиц. Уый у бирӕсывӕллонджын бинонтӕй. Амӕй размӕ президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы Аннӕ уымӕн радзырдта йӕ бӕллиц, музыкӕйы йӕ профессионалонӕй архайын кӕй фӕнды, уый. Уӕд президент бахӕс кодта чызгӕн музыкалон инструмент балхӕнын, кӕцыйы паддзахады сӕргълӕууӕг абон йӕхӕдӕг балӕвар кодта Къӕбулты Аннӕйӕн. Ибон фембӕлдыстӕм, фӕныхӕстӕ кодтам, сӕ хъуыдытӕм дӕр дын байхъуыстам. Мӕ ахӕм хъуыдымӕ ссыдыстӕм, цы фӕндаг равзӕрстай, аивады фӕндаг, уыцы фӕндагыл дӕм фӕкӕсӕм, раарфӕ дын кӕнӕм. Стыр бузныг дӕ курдиаты тыххӕй зарӕг Встанем ды куы ххӕст кодтай, уӕд дӕм сценӕмӕкӕсджытӕ хъуыстой райзӕрдӕйӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нын дарддӕр дӕр нӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕной дӕ курдиатӕй ӕмӕ ӕнтыстджын фидӕнмӕ цӕуай ӕдӕрсгӕйӕ, загъта президент. Хъуысыдыстут уӕдмӕ иу цалдӕр хатт байхъуыстон дӕ зарджытӕм дӕр. Мӕджы мӕнӕ ахӕм театралон фӕзуатыл кӕсы зарӕг азарыдтӕ, уыцы зарӕг. Ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ нӕ Уырысы алы мазалы дӕр разарын байдайынц. Ӕрмӕст адӕмӕн нӕ, фӕлӕ абон хӕсты цы лӕппутӕй уыдоны дӕр ныфс бауадзы, тых сын дӕтты. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр мидбылхудтӕй Ирыстоны адӕмӕн тӕссагдзинад хӕссой. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагондӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта чызджы ныййарджытӕн, кӕцытӕ хъомыл кӕнынц ахӕм хорз сывӕллӕтты. Бузныгы ныхӕстӕ дын зӕгъӕм дӕ ныййарджытӕн дӕр. Дӕ хуызӕн, де фсымӕр, дӕ хоты хуызӕттӕ кӕй схъомыл кодтой ӕмӕ сӕ Ирыстоны зӕххыл рӕстфӕндагыл кӕй барынча, уый тыххӕй. Президенты рдыгӕй лӕвӕрттӕ ууыл нӕ фесты. Гаглойты Алан Аннӕйы фӕхуыдта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл 15 азы сыххӕсты цытӕн сӕйраг концерты хайад райсынмӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн 26 августы театралон фӕзуаты. Нӕ къамисы арӕзт конд у, сымазӕлттӕ уыджени судоныл кусынц. Мӕ семӕ ныхас кӕнджӕн, ӕмӕ концерты программӕмӕ сыхала. Уымӕ гӕсгӕ сӕм бахатдзыстӕм, цӕмӕй ды дӕр ахӕм стыр бӕрӕгбоны нӕ адӕмӕн, не мбӕстӕгтӕн иузӕрдӕ кӕнӕм. Адӕм мах та кӕсдзыстӕм ӕмӕ дын ӕмзӕхх кӕндзыстӕм. Ӕнӕнхъӕлӕджы фембӕлд ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвар Аннӕйӕн тынг ӕхсызгон уыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы къухтӕй ахӕм лӕвар райсын, ӕмӕ кӕд фӕтыхст, уӕддӕр ӕфсӕрмгӕнгӕйӕ загъта бузныджы ныхӕстӕ. Анна у музыкалон ахуыргӕнӕндоны дыккӕгӕм курсы студенткӕ. Ӕрӕджы интернеты фӕзынд уымӕн йӕ видеофыст, кӕцымӕ фӕкастысты бирӕ адӕймӕгтӕ. Анна фӕнд кӕны йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын ӕмӕ музыкалон аивады йӕхи равдисын. Поступать кодтон музыкальный училищемӕ Феликс Албуровы номыл ахуырджы кӕмзӕджы второй курсмӕ хызтӕн. Мӕ тынг тыхстӕн, тынг мӕ хъуыди инструмент. Ма йын загътон, зӕн тыхсӕн, зӕн хъӕумӕ. Мӕ дам хорошо, уыджени дам. Ма мӕм дыууӕ бон дӕр нӕ рӕстӕг мӕм разырдтой, дӕ инструменттӕм уже ссӕуы. Мӕ райстон. Мӕ фӕнды бузныгы ныхӕстӕ бафидын. Ахӕм хицауадӕн кӕй бузныг, стыр бузныг. Мӕ хуысой ӕрфӕгонд уӕд. Курдиатджын фӕсивӕды фарсмӕ хъӕуы балӕууын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын, сӕ размӕцыдӕн сын хъӕуы уавӕртӕ саразын. Ӕмӕ йын ницы нысаниуӕг ис уыцы ӕххуыс адресон у ӕви егъау программӕтӕ ӕххӕст кӕнын. Ӕмӕ кӕд уыцы нысан къухты бафтын кӕнынӕн бирӕ тых ӕмӕ хӕрдзтӕ хъӕуы, уӕддӕр уый хӕрзиуӕгон хъуыддаг у ӕмӕ йӕ хъӕуы сыххӕст кӕнын, бахахх кодта президент. Гобозтагондӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, Цыхуырбаты Вера информацион рауагъд абон. Контролон-нымайӕн палатӕйы сӕрдарӕй нысан ӕрцыд Плиты Алымбег, йӕ хӕдивӕгӕй та Томайты Спартак. Уыдон кандидатурӕтыл ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты депутаттӕ. Парламенты абоны сессийы ма ивындзинӕдтӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ хаст ӕрцыд хицӕн закъӕттӕм. Парламент растыл банымадта контролон-нымайӕн палатӕйы сӕргълӕууӕгӕй президенты бавдисгӕ кандидатурӕ. Ведомствӕйы ног сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Плиты Алымбег. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта депутаттӕн ӕмӕ банысан кодта, цӕттӕ кӕй у активонӕй кусынмӕ. Мы вместе вот с коллегами, с депутатами первого созыва у истоков создания вот нашей республики и определенный опыт создания государственных структур, определенный опыт работы в этих государственных структурах, взаимодействия с российскими органами у меня есть. Мы работали с налоговой службой России в свое время, с налоговыми службами Северной Осетии, с налоговой полицией Северной Осетии. Вот. И результаты были. Обмен информацией, взаимодействие было. Вот. И я думаю, вот эту линию надо проводить и дальше. Надо взаимодействовать, естественно, с контрольными органами Северной Осетии, России, решать вопросы пенсионного обеспечения, решать вопросы денежного довольства. Насколько я знаю, там по зарплатам они тоже отстали. И в пенсионном вопросе у них тоже, ну, не совсем хорошо. Не так, как в МВД, скажем, в правоохранительных органах, в других структурах. Вот. Ну, желание есть, опыт есть. Парламенты сӕрдар Лыборты Алан раарфӕ кодта контролон-нымайӕн палатӕйы ног сӕргълӕууӕгӕн ӕмӕ банысан кодта, уымӕн йӕ коллективимӕ сӕ разы кӕй лӕууынц ахсджиаг хӕстӕ. Депутаты говорят, добро вам на самом деле придется по полной программе в этом направлении отработать. Если у вас не получится, мы вас будем вызывать и будем спрашивать с учетом того, что вы пообещали, когда вас назначали, что все сделаете для того, чтобы эту ситуацию выровнять. Я бы очень хотел, чтобы вот эта поддержка, которая сейчас вам оказана депутатским корпусом, чтобы никто, ни один депутат завтра не пожалел о том, что поручил вам в этой ситуации вывести ситуацию в контрольно-счетной палате на другой уровень. Контролон-нымайӕн палатӕйы куысты фӕстаг дыууӕ азы уыд къуылымпытӕ ӕмӕ ныр депутатты ныфс ис, ведомство ӕппӕт тыхтӕ кӕй скусдзӕн, уымӕй, банысан кодта парламенты сӕрдары хӕдивӕг Плиты Александр. Как я слышал, вообще разбежались там большинство нормальных специалистов. Единичные специалисты, безусловно, выполняют свои такие прямые функции, и они добросовестно работали, в основном орган парализован. И я бы тоже хотел пожелать, на самом деле, такой кропотливой, хотя у вас, например, с одной стороны, я вам как бы сочувствую, что это работы будет очень много. Тем более депутаты это должны, чтобы этот орган наконец заработал, и у нас была возможность проверять, наша прямая обязанность проверять бюджетные средства через вас. Абон ма депутаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй растыл банымадтой контролон-нымайӕн палатӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй Томайты Спартакы снысан кӕныны фарст дӕр. Очень порядочный, высокопрофессиональный человек, прекрасный специалист, который очень хорошо знает свое дело. Он энергичный, у него пытливый ум, обладает, на мой взгляд, сильным характером, лидерскими качествами и, самое главное, он неравнодушен. Мах балӕууыдыстӕм ӕвзонг специалисты кандидатурӕйы фарс ӕмӕ бафтыдтам не ууӕнк, банысан кодта Ӕлборты Алан. Сегодняшнее единодушие не должно вас располаживать. Эта ситуация огромный кредит доверия дан вам, как молодому специалисту, который работает долгое время в контрольно-счетной палате. Все, что там происходит, вы там внутри знаете. Наверное, тоже были недовольны некоторыми вещами руководства, может быть. Внутри, как бы обычно бывает, молодые специалисты всегда думают, что руководство могло бы сделать для организации больше. Сейчас вы наделены благодаря парламенту, президенту этими полномочиями вместе с председателем контрольно-счетной палаты. И я бы очень сильно хотел, чтобы вы вдвоем включились. полной программе опыт и молодость вместе, чтобы вы дали результат. Уый фӕстӕ депутаттӕ растыл банымадтой Хъалонты кодексы 166 статьяйы дыккаг хаймӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Депутаттӕн се ппӕты хъуыды бахынцгӕйӕ уый ист ӕрцыд дыккаг бакасты. Изначально предлагалось, чтобы на все товары, ввозимые на территорию Республики Южная Осетия, НДС в полном объеме уплачивался сразу на таможню при ввозе. Мы предлагаем, чтобы эта норма распространялась только на непродовольственные товары, которые не включены в пункт 2 статьи 166. Пункт 2 включает в себя в основном продовольствие, товары первой необходимости для детей, в том числе там, одежда, школьные принадлежности, медикаменты, печатные издания. Этот налог мы не повышаем ничего. Просто разбивка была 3 плюс 7, 3 при ввозе и 7 уже на месте предприниматель заплатил. Сейчас предлагается, чтобы человек 10% сразу заплатил, чтобы в налоговой системе была возможность администрировать лучше и качественнее. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд Юстицийы министрады ӕфхӕрд ӕххӕст кӕнӕн управлени ӕмӕ тӕрхондонон приставты службӕйы кусджыты ӕмӕ сӕ бинонты пенсийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл закъонмӕ дӕр. Ивындзинӕдтӕ бандӕвтой уӕлдӕр банысангонд закъон йӕ тыхы бацӕуыны рӕстӕгыл. Раразмӕгонд ӕрцыд фӕндон закъон йӕ тыхы бацӕуыны рӕстӕг 2024 азы 1 январӕй ацы аз августы мӕймӕ рахӕссын, цӕмӕй фӕтагъддӕр уа пенсийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл ӕмбӕстӕгтӕ сӕ бартӕй спайда кӕныны процесс. Юстицийы министр Гаглойты Олег банысан кодта, зӕгъгӕ, 26 адӕймаджы ӕппындӕр ницы фӕрӕзтӕ исынц. Уымӕй уӕлдай ма депутаттӕ фиппаинӕгтӕ бахастой цӕрӕнуатон политикӕйы фӕдыл закъонмӕ дӕр. Комиссия кӕсы джоб кӕна фарстаты ӕвдоны расчеттӕм гӕсгӕ имӕ 6 квадратный метр абон сӕ бон нӕ уый кӕронмӕ сыххӕст кӕнын адӕмӕн сӕ бортӕ сӕ бон ӕмӕ уый тыххӕй дӕ фӕнды фӕивын, мӕ фӕнды фӕивын 15 квадратный метрмӕ сӕ расчеттӕм гӕсгӕ, именно 15 ӕмӕ уый тыххӕй сӕ расчеттӕм гӕсгӕ абоны квадратура, абоны бонмӕ сарӕзт уже квадратура 15 квадратӕн социальный наймӕн соответствует хуыздӕр. Насчет Московского микрорайона кой кодта, уый на его примере ӕрхӕцын. Уым абон адӕм абоны бон дӕр регистраци местмӕ сӕ бон нӕу сӕхи сфидар кӕнын сӕ жилой помещениетӕ. Мӕ уый тыххӕй абоны боны закъон сын уыцы бар нӕ дӕтты. Мӕ ивындзинӕдтӕ хӕссӕм, цӕмӕй сӕ бон срегистрация кӕнын сӕхи, учеты сӕ кӕнын с момента проживания. Шибунай райдтой сӕрынӕн шибунай. Уый тыххӕй мӕ ссыди йӕ дзырд бадзырдтой. Шибунай райдтой сӕрынӕй сӕ регистрация не скодтой, мӕ сӕмӕ 18 азы мидӕгцӕн пустую машауы абонами закон кӕсын. Сӕмӕй мӕ гӕсгӕ джирадӕт машауы. Уый тыххӕй мӕ наши ивындзинӕдты хастӕуы. Депутаттӕ байхъуыстой лигъдонты фарстаты фӕдыл рӕстӕгмӕ къамисы куысты докладмӕ дӕр. Парламенты сӕрдар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ист ӕрцӕудзысты мадзӕлттӕ ацы категорийы ӕмбӕстӕгты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Уымӕй парламент сыхгӕдта уалдзыгон сесси ӕмӕ абонӕй депутаттӕ ацыдысты сӕрдыгон улӕфты. Ацы рӕстӕджы уыдон ӕмбӕлдзысты ӕвзарджытимӕ. Четкъоты Регина, Коцты Рауль, Гаглойты Ацӕмӕз, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 36 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 18, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 18, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмӕл нӕ радон фембӕлдмӕ.